Cara bedakan batuk biasa dengan gejala virus corona. Gejala corona telah memicu banyak kebingungan dan kepanikan karena mirip dengan gejala penyakit lain. Salah satunya batuk yang sulit dibedakan. Batuk adalah gejala paling umum virus corona yang bisa memicu kebingungan, sebab seseorang bisa saja batuk alergi atau batuk karena terinfeksi virus corona. Kondisi itulah yang membuat banyak orang sulit menentukan batuk itu tanda virus corona atau tidak. Tapi ada dua cara yang bisa membantu membedakan batuk akibat virus corona. Menurut penelitian terbaru dilansir dari Express, batuk kering adalah salah satu gejala umum yang terlihat pada sekitar 60% kasus virus corona. NHS menggambarkan jenis batuk ini sebagai batuk geli atau gatal yang tidak menghasilkan dahak atau lendir kental. Sebaliknya, batuk dada berarti dahak diproduksi untuk membantu membersihkan saluran udara Anda. Kondisi ini juga menyatakan bahwa batuk baru dan terus-menerus adalah tanda peringatan utama virus corona. Artinya, banyak batuk selama lebih dari 1 hingga 3 jam atau lebih dalam 24 jam. Menurut penelitian, gejala umum lainnya meliputi sesak nafas, demam, nyeri otot, sakit kepala, sakit tenggorokan, gangguan penciuman, dan rasa serta kelelahan. Jika Anda mengalami gejala utama virus corona, Anda perlu menjalani tes medis dan mengisolasi diri di dalam rumah. Tips lain meminimalkan resiko tertular termasuk jaga jarak, pakai masker, Tips lain meminimalkan resiko tertular termasuk jaga jarak, pakai masker, disinfektan permukaan hingga sering mencuci tangan.